Уӕ хорз национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бончахатирмӕ миты фснайӕм, тротуартӕ ссыгъдӕг кодтам, фӕндӕгтӕ ссыгъдӕг кодтам, цӕхӕмӕ сӕ змисӕй ныппырх кодтам. Райсомӕй фӕстӕмӕ горӕты уынгтӕ ӕфснайынц, мит сыгъдӕг кӕнынц спецэкосервисы кусджытӕ, техникӕйы ӕххуысӕй ныртӕккӕ дӕр горӕты уынгты архайды уын цыппар сӕрмагонд хӕдтулгӕйы. Ма гъӕуама аптеки ку рацӕуа сӕйгӕ, уӕд рацӕуа бозӕй, что аптеки райста, чей гъудӕй уой, удта ин аптеки косгутӕ бафӕндӕ кодтонцӕ, идарддӕр ин куд кӕнгӕй уой. 150 хосы хуызӕй фылдӕр, афтӕмӕй кондады хъомыс 30% фӕуӕлдӕр куыстуат фармацийӕ архайды хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы национ проекты руаджы ногдзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Мӕздӕджы адӕмон драмон театр бӕрӕг кӕны йе 65 азы, цӕмӕй райдыдта йе сфӕлдыстадон истори, стӕй абон йӕ куыст куыд арӕзт цӕуы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Дзӕуджыхъӕуы дысонӕй нырмӕ уары мит. Боныхъӕды фӕстиуджытӕ спецэкосервисы кусджытӕ иуварс кӕнын райдыдтой райсомы 6 сахатӕй. Кӕд горӕты уынгтӕ ӕвӕстиатӕй райдыдтой сыгъдӕг кӕнын, уӕддӕр хъыгдӕр чи баййӕфта, ахӕмтӕ дӕр дзы разынд. Горӕты сӕйраг уынгтӕй иу сылгоймаг фӕбырыд ахаудмӕ йӕ къах ныццавта, фӕхӕццӕ кодтой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Фӕндӕгтӕ сыгъдӕг ӕмӕ пырх кӕнынц дарддӕр дӕр бӕстондӕрӕй специалисттӕ ӕфснайынц ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнтӕ, фистӕгӕй цӕуджыты ахизӕнтӕ. Райсомӕй нырмӕ уынгты кусы ӕппӕт техникӕ дӕр. Дыууын цыппар иуӕджы митыфснайӕн хӕдтулгӕтӕ фараст тракторы ӕмӕ 200 специалисты. Ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй дзуапдӕттӕг ведомствотӕй шофыртӕм сидынц, цӕмӕй фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ къӕрцхъусдӕр уой. Фондз сахатыл раздзыстӕм абон кусынмӕ, фондз сахат ерынмӕ миты фснайӕм. Тротуартӕ ссыгъдӕг кодтам, фӕндӕгтӕ ссыгъдӕг кодтам, цӕхӕмӕ сӕ змисӕй ныппырх кодтам. Кусджытӕ дӕр нӕм чи, уыдон остановкӕтӕ, переходтӕ къухӕй сыгъдӕг кӕнынц. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дарддӕр, боныхъӕд куыд ива, уымӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны Уырыссаг географион ӕхсӕнады советы ӕмбырд ацыд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Йӕ архайджытӕ ивгъуыд азы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Ӕрдзырдтой 2024 азмӕ нысӕнттыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, ныртӕккӕ ахсджиаг у Уӕрӕсейы тыххӕй зонындзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фылдӕр кӕнын, бакусын экогеографион ахуырады райрӕзтыл. Сӕйрагдӕр у фидӕны фӕлтӕрӕн ӕппӕт зонындзинӕдтӕ раттын, цӕмӕй нӕ хъӕздыг бӕстӕ ӕмӕ регионы райрӕзтыл архайой. Уыимӕ ма хъӕуы регионы ӕрдз хъахъхъӕныны архайд ӕмӕ этнографион туризмы райрӕзтыл бакусын, культурон хӕзнатӕ иртасын. Уый тыххӕй ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр ис республикӕйы хицауад ӕмӕ Уырыссаг географион ӕхсӕнад ӕмгуыстады бадзырдты бындурыл дзуапдӕттӕг министрадтӕ, организацитӕ ӕмархайд кӕнынц. Нӕ бӕстӕ ӕмӕ республикӕйы ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм географион ӕмӕ ӕрдзон бынӕттӕ. Хицауады хӕс у, цӕмӕй ӕрыгон адӕм сӕ фенынмӕ разӕнгард кӕной, загъта Сергей Меняйло. Алагиры хъармдӕттӕн системӕйы модернизацийы фарстаты фӕдыл кусӕг ӕмбырды ацыд Дзанайты Барисы разамындӕй проект у Пилотон йе руаджы фӕхуыздӕр кӕндзысты горӕты хъармдӕттӕн комплексы хӕрзхъӕддзинад. Муниципалон сконды дарддӕр кусынц хъармгӕнӕн системӕ сног кӕныныл. Проектмӕ гӕсгӕ рацараздзысты дыууын иу хъармгӕнӕны бындуронӕй 15 объекты ӕхсӕзтӕ ӕхгӕнгӕ скӕндзысты. Ныридӕгӕн сӕвӕрдтой авд хъармгӕнӕны. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджы астмӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн сӕ сӕрдӕнтӕ ӕмӕ рецептмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ препараттӕ куыстуат Фармация-йы уадзынц хосты 150 хуызы ӕмӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Ӕрӕджы дӕр ма къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййӕфтой, фӕлӕ производительность труда, зӕгъгӕ, национ проекты руаджы сӕ кондад фӕфылдӕр 30% бӕрц. Паддзахадон программӕйы руаджы ахсджиаг нысӕнттӕ сӕххӕст кӕнӕн куыд ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Это мы представляем сейчас вам элемент, ну, малой механизации, как бы бережливое производство, то есть ускоряет работу провизора. Ахӕм кусӕнгарзы руаджы фармацевты архайд зынгӕ фенцондӕр. Ныр сӕ сӕттӕджы алы грамм дӕр хицӕнӕй барын нал хъӕуы. Афтӕмӕй провизортӕ хос дзӕкъултыл тагъддӕр ныддих кӕнынц, бахъӕуы сӕ къаддӕр рӕстӕг, уыимӕ ма препаратты бӕрц та растдӕр вӕййы. Производительность труда национ проекты архайды руаджы куыст фӕтагъддӕр, кондад та 30% фӕфылдӕр. Ӕмӕ уый ӕрмӕст афӕдзы ӕрдӕгмӕ. Куыстуат ӕппыныдзух рӕзы ӕмӕ куыд хатдзӕг, афтӕ цалдӕр хатты фӕфылдӕр сты хосты хуызтӕ дӕр. Ныридӕгӕн сты 150-йӕ фылдӕр, кӕцыдӕртӕ хауынц стӕм препаратты хыгъдмӕ. Пайда сӕ кӕнынц ӕппыныдзух низджын чи у, ахӕм адӕм. Хостӕн сӕ фылдӕр сты фӕцӕрынӕн ӕнӕмӕнг чи сты, ахӕмтӕ. Цӕмӕй ӕнхус кӕнуй? Фиццагдӕр нин ӕнхус кӕнуй нӕ кусти гъуддӕгтӕ цӕмӕй фӕххуӕздӕр унцӕ. Удта косгутӕн кусти медӕгӕ син ӕнцондӕр косун куд ӕ, удта минкъийдӕр рӕстӕг куд исафонцӕ сӕ кустбӕл, уотемӕй ба куст хуӕздӕр куд уа, удта адӕнӕн хуастӕ кӕмӕн дӕттунцӕ, етӕ куд есонцӕ тагъддӕр, хуӕздӕр хуастӕ, удта сӕмӕ аптекӕмӕ ку рбацӕуонцӕ, уӕд син гъӕуама аптеки косгутӕн ци фарстатӕ сӕмӕ уа, уонӕн дзуапп раттонцӕ еугуребӕл дӕр. Ма гъӕуама аптеки ку рацӕуа сӕйгӕ, уӕд рацӕуа бозӕй, что аптеки райста, чей гъудӕй уой, удта ин аптеки косгутӕ бафӕндӕ кодтонцӕ, идарддӕр ин куд кӕнгӕй уой. Цӕгат Ирыстон производительность труда проекты архайы фарон февралӕй нырмӕ. Уый тыххӕй кондады къабазы компетенциты федералон центр снысан кодта сӕрмагонд экспертты. Ныридӕгӕн республикӕйы проект ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы ӕртӕ куыстуаты, ӕртӕ бынаты та ныртӕккӕ сты уӕгъд. На самом деле в нашей работе никаких секретов нет. Мы приходим на предприятие и вместе с сотрудниками предприятия, как менторы, оптимизируем выбранный производственный поток, ищем потери. То, что предприятие было ранее привычно, то, что они считали как нормальным, мы показывали на эти слабые места и показывали их зоны роста. Сам проект не требует никаких инвестиционных вложений, только людские ресурсы, то, что люди должны работать и вовлекаться в этот процесс. Проекты архайын йӕ бон у кондад, хойраджы, промышленность, транспорт, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ базарады чи кусы, уыцы куыстуӕттӕн. Уыимӕ сӕ ӕфтиӕгты бӕрц афӕдзмӕ 400 милуан сомӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. Это очень важно. Во-первых, Ацы хъуыддагӕн ис стыр нысаниуӕг. Нӕхӕдӕг ӕй уынӕм, куыстуӕттӕ куыд рӕзынц, уӕдӕ куысты бынӕттӕ дӕр къаддӕр нӕ кӕнынц. Уый ахсджиаг у, кондады бӕрцыл фты, фылдӕр кӕнынц ног ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ куысты хӕрзхъӕддзинад. Проект фӕзынд 2008 азы, ныридӕгӕн дзы архайы 85 регионы, 5000 куыстуатӕй фылдӕр райстой ӕххуыс, 100 000 адӕймагӕй фылдӕр та сахуыр сты кондады ног инструменттӕй пайда кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрӕфы районы Махческы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы Хохы Санибайы фӕзындзӕн нырыккон мобилон бастдзинад ӕмӕ тагъддзу интернет. Бындурон станцӕтӕ ацы аз сараздзысты «Устранение цифрового неравенства» федералон программӕйы фӕлгӕты. Ног азы куыстытӕ уыцы иу рӕстӕг фӕуыдзысты дыууӕ объекты. Цӕгат Ирыстоны нымӕцон райрӕзты комитеты сӕрдар Гахаты Даниил куыд загъта, афтӕмӕй бастдзинады операторимӕ баныхас кодтой ӕмгъуыдӕй раздӕр бындурон станцӕтӕ ӕркусын кӕныны тыххӕй. Ацы хъӕуты ӕрӕмбырд кодтой ӕппӕтӕй фылдӕр хъӕлӕстӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы республикӕйы цӕрджыты 60%-ӕй фылдӕр. Фарон ӕртӕ бындурон станцӕйы фӕзынд Мӕздӕджы районы Тельманы поселочы, Ӕрӕфы районы Дзынагъайы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы Хъобаны. Алы хъӕуы дӕр дзы цӕры 100-йӕ 500 адӕймаджы онг. Бастдзинад ӕххӕст кодтой зын хӕххон уавӕрты 1500 метры бӕрзӕндыл. Ростелеком в 2023 году построил и запустил в Северной Осетии три базовые станции. Они стали первыми объектами, установленными в регионе в рамках второго этапа федеральной программы устранения цифрового неравенства УЦН 2.0. Для их подключения к сети специалисты компании проложили более 40 километров волоконно-оптического кабеля. Две базовые станции были запущены в эксплуатацию в преддверии Нового года. Реализованный Ростелекомом проект обеспечил сотовой связью и интернетом стандарта 4G поселок Тельмана Моздокского района и село Дзинага Иравского района нашей республики. Это малые населенные пункты, которые с экономической точки зрения не всегда целесообразно операторам связи там строить базовые станции, то есть с точки зрения их окупаемости. Поэтому здесь необходимо, конечно, участие государства, и в связи с этим идет строительство и реализация этого проекта за счет средств универсального обслуживания. В летний период будет объявлено голосование, опять общественное голосование на выбор населенных пунктов, которые будут включены в план строительства на 2025 год, и так ежегодно до 30 года, в принципе, в рамках программы должны быть все эти населенные пункты от 100 до 500 человек должны быть покрыты. Цӕгат Ирыстоны автономийы 100 азы бӕрӕгбонмӕ мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет рауагъта арфӕйы сыфтӕ. Сарӕзтой цыппар цымыдисаг ӕмбырдгонды фӕйнӕ 18 нывимӕ. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы рагон историон хуызтӕ, Нарты кадджыты хъайтартимӕ нывтӕ, Хицӕн фӕлыст ма снысан кодтой республикӕйы историйы цаутӕн. Ӕвдыст дзы цӕуынц ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ, культурӕ. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ма рауагътой къӕлиндартӕ ӕмӕ тетрӕдтӕ. Ӕппӕт продукци самал кӕнӕн ис Ногбон киоскты. Если два вида Кӕд ныффысты дыууӕ хуызы сӕ къамтӕ ӕмӕ цаутӕ ӕмбырд кодтам республикӕйы национ музейы, пайда кодтам архивы службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕй, уӕд арфӕйы гӕххӕттыты иу хуызыл та фенӕн ис авторы нывтӕ. Бакуыста сыл Саулаты Сергей. Спайда ма сӕ кодтам документалон киноныв «Этапы большого пути»-йы иу хайы. Республикӕйы райдыдта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕйы муниципалон къӕпхӕн. Архайынц дзы ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты онг ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2500 скъоладзауӕй фылдӕр олимпиадӕ цӕудзӕн ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм февралы. Фыццаг бон фӕсивӕд сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕлвырд кӕндзысты ӕвзагзонынадӕй, дыккаг бон хуыздӕртӕ сбӕрӕг уыдзысты литературӕйы зонынадӕй. Муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты республикон къӕпхӕны. Абон ацы олимпиадӕйы архайын ӕмӕ уарзын мӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ гыццыл ерымӕ дзурын иронау. Мӕ ахуыргӕнӕг мын ӕххуыс кодта сцӕттӕ кӕнынмӕ ацы олимпиадӕмӕ ӕмӕ кодтам алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны бон у тынг ахсджиаг. Алы аз дӕр ӕрцӕуы арӕзт ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕ. Уый нӕ сывӕллӕттӕн у стыр пайда. Уырны мӕ, ирон ӕвзаг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы зонындзинӕдтӕ арфдӕр кӕй фӕкӕндзысты, стӕй уӕд мадӕлон ӕвзагмӕ се ргом кӕй раздахдзысты, уый дӕр мӕ уырны. Йӕхи истори, традицитӕ ӕмӕ цаутимӕ бынат. Мӕздӕджы адӕмон театр у чысыл дуне, алы артист дӕр дзы йӕ бынат ссардта. Ацы аз бӕрӕг кӕны йӕ 65 азы. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ спектакльтӕ сӕвӕрдтой суанг ма Кремлы сценӕйыл дӕр хъазыдысты. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ аивадуарзджыты ӕгӕрон уарзт сӕ стырдӕр хӕзнатӕ. Абон та, цӕмӕй цӕры театр, фидӕнмӕ артисттӕм цавӕр фӕндтӕ ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Как тяжелы эти люди. И что им нужно от меня? К чему им нарушать мой покой? Раст цыма зал театрдзаутӕй дзаг у, афтӕ репетицийы рӕстӕг дӕр сурӕт ӕргом кӕнынц. Ацы къорды архайджытӕн театр сӕ царды ахсджиаг бынат ахсы. Мӕздӕджы культурӕйы хӕдзармӕ ӕрвылбон кусгӕ боны фӕстӕ ӕрбацӕуынц. Сценӕйыл сӕ фӕллад ӕмӕ ӕвзӕр хъуыдытӕ фӕлидзынц. Олег Тефов ныр 20 азы театры нывгӕнӕг у. Кӕддӕр йе стырдӕр бӕллиц уыд, фӕлӕ йӕ ныфс дӕр нӕ хаста. Ныр йӕ ӕнкъарӕнтыл ӕрхӕцыд ӕмӕ йӕхиуыл бары спектаклы сӕйраг рольтӕй иу. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй цалдӕр хатты ацыд, фӕлӕ-иу фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт. Ныр сценӕйӕн йӕ цард снывонд кодта. Кто почувствовал запах сцены, тот этой сцены уже никогда не уйдет. Долго у меня уговаривали сыграть роли какие-то. Был за ширмами, прятался за ширмами, таскал эти ширмы, надевал маски, чтобы не бояться чего-то. Но потом в дальнейшем как-то это переборол. Мария Сураева ацы театримӕ сабийӕ фӕстӕмӕ зонгӕ у. Мӕздӕджы адӕмон театры ахуыр кодта ӕмӕ хъазыд йӕ мад. Ныр дзы йӕхӕдӕг та режиссер у. Мария йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллонӕй уыд ацы алӕмӕты дунейӕн ӕвдисӕн. Кулисӕты фӕстӕ йӕ каст спектакльтӕм, артисты алы змӕлд дӕр ӕй дисы ӕфтыдтой. Ныр йӕхӕдӕг дӕр сценӕйыл архайы, йӕ бӕллиц у, цӕмӕй театр рӕза. Хотелось бы больше в драматургию. Фылдӕр нӕ ӕргом драматургимӕ куы аздӕхиккам, уый мӕ фӕндид. Уыимӕ ма алыхуызон цымыдисаг проектты архайын, комедион пьесӕтӕ кӕнӕ классикӕйы зындгонд уацмыстӕ, зӕгъӕм, Гамлет, Чайка, цӕмӕй адӕмы аккаг рауайой. Мӕздӕджы адӕмон драмон театрыл цӕуы 65 азы. Цӕдисты хсӕн ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты лауреат. Йӕ ӕвӕрд спектакльтӕн ын аргъ кодтой бӕстӕйы алы горӕтты. Мӕздӕггаг артисттӕ суанг Кремлы сценӕйыл дӕр хъазыдысты. Сӕ цымыдисаг ӕмӕ ӕнтыстджын фӕндаг та райдыдта хуымӕтӕг тематикон къордӕй ӕмӕ сси егъау адӕмон театр. Йӕ труппӕйы уыд 70 адӕймаджы, уыимӕ ма фӕсивӕдон скъола дӕр. Кӕддӕр ацы зал театрдзаутӕй дзаг уыд, фӕлӕ ныр уавӕр фӕивта. В театр ходят все меньше и меньше. Театрмӕ кӕддӕр цӕуын райдыдтой, фӕлӕ йӕ баивӕн та ницӕмӕ ис. Театрдзау ӕмӕ артисты астӕу фидар бастдзинад равзӕры спектаклы рӕстӕг. Кӕрӕдзийы куы бамбарой, уӕд ам цы ӕнкъарӕнтӕ райсой, уыдон абарӕн ницӕимӕ ис. Нӕдӕр сӕ концертты райсдзысты, нӕдӕр кинойы. Кино бирӕ хӕттыты фенӕн ис ӕмӕ уыдзӕн уыцы иухуызон, фӕлӕ спектакль иу хаттӕй иннӕмӕ фӕивдзӕн. Артист алы хатт дӕр ног ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕны аивадуарзджытӕн, кӕд ӕмӕ уыцы иу сурӕт хъазы, уӕддӕр. Ныртӕккӕ театры ис дыууын адӕймаджы. Ӕвӕрынц спектакль Чеховы «Медведь»-мӕ гӕсгӕ. Ӕрыгӕтты къордимӕ ӕвӕрдзысты нырыккон уацмыстӕ, сценӕйыл сног кӕндзысты сомихаг пьесӕ «Такси, такси», фӕнд ма кӕнынц мюзикл сӕвӕрыныл дӕр. Театр ницӕуыл баивӕн ис, уый хъӕддыхӕй зонынц. Ӕнӕвгъауӕй архайдзысты, цӕмӕй ацы алӕмӕты дуне цӕра ӕмӕ ӕнтыстджынӕй рӕза. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.